Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. Solidarité-la ka fèt isi a Rivière-des-Pères, Rivière-des-Pères, RDP. Nou avè an moun ki vin pòté an solidarité, ki sòti dè lwen pou pòté an solidarité isi a Rivière-des-Pères. Donk nou kay ba'y lapawòl. Bonjou kanmarad, prézanté'w. Ében, mwen, an sé an boug an sòti Port-Louis, non sé Petit Lèw. Dayè pou yonn, ni enpé Petit Lèw ka rèsté a Rivière, a Petit Paris. Alò, la sé jou a yonn, dèmen sé jou on lòt. Alò, nou désidé, èvè patwon-la, patwon an mwen sé i ki ni lafèm Allée du Moulin a Petit Canal. É nou ka travay, alò nou désidé, lè jòdla, vin nétwayé kaz ba moun èvè tout matéryèl an nou. Nou ja fè an bon ti bren kaz, dé ou twa kaz la, nou asi yonn la, si an moun vlé ankò, nou ka ba'y. Piskè yo di, i parè kè RSMA té pou vin nétwayé, mé sé moun-la pa wè yo. Alò, donk, tou sa nou ja fè, RSMA pa bizwen fè'y ankò. Alò, nou ja ba yo on bon koudmen la. Sé té owa madanm-lasa nou vin, sé madanm-la, nou konnèt li trè byen, sé on madanm, madanm Pèslé, kòm nou konnèt li. Alò, nou vin dépanné, é nou dépanné vwazen a'y. Nou dépanné moun. Nou pòté konkou an nou. Dèmen, an ka pansé kè si sé touné nou, yo ké fè menm biten-la. Alò, sé yonn a lòt. Alò, si zòt ni dé mo a di patwon-la, mi patwon-la, an pa té sav an té pé fè patwon mwen travay. Jòdla an ka fè patwon mwen travay. Sé i ka pasé. A ben, bon, mé san liyannaj, éfèktivman, nou osi, nou isi avè Radio Tanbou, Radio Tanbou, zòt avè ki akoté nou, Radio Tanbou, Radio Bambou, san liyannaj kè nou ka fè pou nou vini gadé ka nou pé fè, pou nou pé sav, pa yenki ba zòt lenfòmasyon. Wi, vwala. Éfèktivman, fò moun savé, paskè an ja vwè on séri la, on séri ka pwonmné toupatou. Mé pi ni médya, pi moun okouran. Wi, wi, wi. Radio Tanbou, sé radyo a nèg Gwadloup. Pèp Gwadloup osi. É 97 Plus, Média 971, i anlè Facebook, i toupatou, nou ja konnèt. Ou konnèt médya-la osi? An konnèt li, paskè i anlè, an sé on sòt dè militan, mé a pa on militan moun ka vwè, on militan an ti jan. Anba dousou. Wi, paskè a pa tout biten i bon a di dirèktèman, paskè yo pa pran'y. Yo pa pran biten dirèk la. Lè ou vwè ou di on biten dirèk, dé moun ka santi yo vizé. É lè ou gadé, yo ka... Ou di sé granmoun-la, pétèt sé paskè yo ni moustache o solèy. A ben, ou pé di sa. Tout moun ni moustache o solèy, menm mwen. Mé sòf kè mwen, lè yo di mwen, an ka pran'y. Mé lézòt-la, fò yo kapab dè pran'y. Paskè mwen ka di'w, mwen fout anlè politik, paskè an ka vwè. Bon, nou vwè dé twa politik la, la chimen-la té hotè a sa. Mé èskè apré sa ké suiv, piskè ant asirans ki ka di moun, asirans moun asiré, é politik ki ka di moun, nou abityé vwè kè politik ka vin, ka fè vwè yo. É apré sa, dosyé a moun ka trennen, trennen, an ka èspéré kè tout sé moun-la koté sit-la, Lariviè-dé-Pè, sé moun-la pa ni élèktwoménajé ankò. Yo pa ni kouch pou yo dòmi, yo pa ni lanmwa, yo pa ni hak, kwizinyè-la, tout biten-la, zòt té vin la lendi, zòt té vwè tout biten a moun-la fouté chimen-la, sé gwo pèl ki ranmasé. Nou vwè isi dé vidéo. Wi, sé gwo pèl ki ranmasé. Sa vlé di sé moun-la koté sit, yo sinistré, anableman ménajé, sé biten-lasa, sé moun-la pa ni sa ankò. Yo pa ni sa ankò. Alò, pétèt si yo ni on matla nèf, moun ba yo, yo ka mété atè pou yo dòmi. Mé pou lè moman, sa ki pi rèd la ankò, moun pa ni lenprésyon dè konprann sa, sé kè an élèktrisité, tout élèktrisité a tout moun pré kouran la. Fò sé moun-la dè yo menm a yo prévwa on élèktrisyen pou rèvwè sistèm élèktrik a yo, pou yo, paskè ja ni kouran, mé avan ou mèt kouran-la, fò rèvwè'y. Sa pé èt danjéré. Paskè nou menm ka pasé kawochè la. Sé nou ka kawochèrizé machin osi, nou ka kawochèrizé priz élèktrik osi, en. Alò, fò tout sé moun-la ay vwè élèktrisyen a yo. Alò, sé sa an té ni a di, mwen an ka vwè, an ka konstaté. Nou, si dlo monté owa nou, nou pé ni tout sé déga-lasa, en, an ka asiré zòt, en. Paskè a Port-Louis, nou pa ni montangn ka sòti dlo ka désann fò. Fò, wè. Nou pa ni rivyè. Dlo-la, piti a piti, ka monté, i ké désann, wè, nou ka ni tan vwè'y. Wè. Sé vré kè anlo moun té ka atann yo kè sa té ké sitou monté ho, si pwent a Pitabim, é la, nou twouvé nou sipri, en. Mé o dènyé moman, yo té mété'y ant lè nò Grann-Tè é Sen-Marten, Sen-Bartélémi. Wi, o dènyé moman. Kaka nou té ja ka fè chodo, paskè té ni on lapli ki té tonbé dènyèman. I té pré lè nò Zabim, i té inondé. É ni on baraj yo ka kriyé baraj dè Gachèt. Wi, bèf a moun té néyé la menm, an fè vidéo. An fè tou, an voyé sa ba laprès. Bèf a moun té néyé la. Non, sa sé, la sé lòt jou a, pou machin-la, i pèd 18 bèf, en. I di i pèd 18 bèf, ka rété dé. Mé an di'w, lapli té tonbé dènyèman owa nou, pon moun pa té ka atann yo. Tout moun maré bèf a yo byen, é lapli tonbé lannuit. Wè. Lè lapli-la tonbé lannuit, lè landèmen maten, déga anlè moun. Wè. Déga. Alò, lè ou vwè yo ka anonsé mové tan, ki an Granntè, ki an Bastè, dépi sé mové tan, tout moun ké sav kijan pou yo mété kò a yo. É kon ou té ka di, fo ke sé politisyen-la osi pran responsabilité a yo, être moins dans le paraître et plus dans le vrai travail de terrain. Ni an gwo boutèy losyon, an gwo boutèy losyon dè Vieux Habitants. Dè Vieux Habitants, sé pèp-la ki mété'y la. I té ka di moun, fò moun ay vaksiné. Misyé pèmèt li dè jou di, entre la Guadeloupe ki pran fé et ma femme, je préfère rester aux côtés de ma femme. Sé on biten pou pa di. Sa, mwen, an ka di sé on biten fò pa ou di. Paskè olyé ou di dé konni konsa, fèmé djèl a'w. Eskizé mwen, en. Ou fèmé djèl a'w. Ou té pé di, entre la Guadeloupe ki ni an difikilté, madanm an ki malad, an ké vwè pou la Guadeloupe pita, mé madanm an an difikilté. Ou té pé di sa, mé lè ou di sa konsa, ouvètèman, ou montré Gwadloupéyen kè ou sé on vèmin. É mwen, misyé, an vé pa vwè'y pon koté ankò. É an ka sonjé, lè i té éli, Port-Louis pòté soutyen ba'y, mwen menm pòté vwa an mwen ba'y. Mé an vé pa vwè'y ankò. É fò i savé kè alèkilé, nou poko savé si i ké réprézanté ayen pwochen touné. Paskè tout sé moun-lasa, fò nou sanksyoné yo. Sé vré kè sé politisyen-la ni trè movèz répitasyon, a pa nou ka ba yo movèz répitasyon, sé yo menm. É talè-a, dépi an rivé Radyo Tanbou, nou té ka rantré, nou vwè on ti délégasyon a politisyen ki té dèyè do nou, nou té oblijé akséléré, maché vit. Paskè nou di si wòch pati, yo ké voyé wòch si yo, mé nou ké pran wòch-la osi. Mé alè lé rézo, ni on boug la, lè sé mésyé té vin pasé lé prèmyé jou. Boug-la rantré an 18 mèt a yo, sa fè dan lé rézo. Boug-la di yo, fouté malkan-la, zòt pa ni ayen, pa ayen zòt ka fè ba moun. An kontré misyé-la bonmaten-la ankò, en. Mé fò ou di lé choz kon kay. Sé mésyé ki fè pwomès, fè pwomès, fè pwomès. Toultan pwomès, pwomès. Alafen, an tann lòt boug an nou la, Nounous Pètibou-la di kè yo ké déklanché lé machen, tou sa i ni a déklanché an Frans. Ola, ola. Mé an pa sav si i sav sa, mé pwogram-la pi grav ki yo ka konprann. Antrè lé pon ki ni a rèvrè, lé konstriksyon yo ka fè nenpòt kòman isi, an ka di'w ni on lopital Rèvrè, nou ké tann ankò, paskè tan-la ka vin dè plizanpli mové alè. Tan-la ka vin dè plizanpli mové, pi nou ké ay, réchofman klimatik yo ka di, tan-la ka vin dè plizanpli mové. Mé sirtou kè yo ka di nòmalman kè plan Orsec-la, sé té an péryòd a siklòn, tanpèt, tousa, é jiska mentnan, yo poko jen déklanché plan Orsec-la. Non, mé sé on vas blag, en, zafè plan Orsec, paskè yo té mandé plan Orsec, onlo moun mandé plan Orsec pou zafè dlo-la. Yo pa jen ban nou'y. Mé ès zòt ka byen konprann kè Lafrans ka voyé on pakèt lajan ba Likrèn? Ou ka tandé sa ka chifré pa on milya. Mé nou, nou sé Fransé pou yo. Pas téritwa yo la sé Fransé. Mé sa i adan téritwa yo la pou yo pa èstimé kè sé Fransé. La ou ka vwè ajisman-la sé, mé sé pou mwen, yo pa ka èstimé kè ou sé Fransé. Gen enpé moun ka vwè, ka bat la, yo pa té vlé pran vaksen CHU. Sé moun-la la toujou. Ka zòt ka fè pou sé moun-lasa, yo ni fanmi, yo ni timoun kay lékòl, yo ni biten, ka yo ka fè ba yo? É sé pengwen nou la, yo la, yo ka monté, désann, ka ou lé fè? Mé nou vwè jistèman Lafrans, dépi onlo Afriken té ka mò apré lagè, Afriken éséyé rantré an Frans, yo lésé yo néyé an lanmè, yo anprizonné yo, é lòt jou, avè Likrèn ki pran lagè, yo dékanté dé bon chanm lotèl ba yo, yo mété, nou pa, sé paskè yo ni zyé blé, mé yo rèsèvwa Likrèn byen. Mé fò zòt konprann byen kè a pa tout lé blan ki rasis. Mé si ou chèché on rasis, sé yo, en. Sé yo, sé yo. Sé yo, en. Sé yo envanté mo-la. Paskè ou ka imajiné'w kè nèg-la ka vin an Frans, sé poubèl té ka nétwayé, alè-la yo konstaté fò yo fouté nèg-la dèwò an poubèl-la, yo vlé plas-la, paskè pa ni travay. Mé, an ti moman, on biten ki fèt an Ewòp, kòm sé wa kaz a yo, Lafrik ka mò fen, moun ka mò fen toupatou, yo pa vwè sa, en. Mé an ti moman, on biten ki fèt an Ikrèn, yo ja ka chajé yo dè sa. O pwen dè, mwen fou a Lagwadloup, nou ké vwè sa apré, mé ja voyé milya zam, tout kalté biten, pou moun tiyé moun, toujou. A ben, sa an té ni a di zòt. Antoulèka, nou ka di'w mèsi dè té palé ban nou, en, dè té di nou tou sa i ni si kè a'w, paskè sa enpòtan kè moun di tou sa i ni si kè a yo, É Radio Tanbou é Média 976, sé sa nou ka fè, en. A ben wi. Sé fè moun di sa yo ni si kè a yo. É ka jou rèmèsyé zòt, paskè sé té on lòt média, i té koupé, i té ja pati, oubyen i pa té, lè i té ka prézanté sa, i pa té di tout sé biten-la di la. Wè. Yo té chwazi mòso a yo pou yo di. Mé nou, nou kréyé sa pou ba pèp-la palé, éfèktivman. É Tanbou an fòmasyon avè'y, paskè mwen, an ni 1 an, mé li, i fété 40 an lanné-a-sa. Vou, an abityé vwè'w anlè Facebook. É Radio Tanbou, nou abityé tann li. Mé vou, travay-la bon kanmenm, en. Ant Kanal 10, vou é machin, nou ka twouvé tann nou. Nou ka twouvé tann nou. Apré, konplémantè. Konfli-la ki pasé o CHU la, la, ka di zòt franchman, zòt ni kouraj menm. Mé èskè ou sav kè jòdi-la, nou vin osi paskè nou o CHBT, é jistèman, sé pèsonèl sispandi la, yo an CHBT la, ni on santèn moun anwo la. Wi, mé an sav kè yo rèsté anba biten a yo pandan lapli-la, en. Yo rèsté la, yo pran dlo, mé yo rèsté la. Mé an ka twouvé Gwadloupéyen-la pa asé solidè. Tout moun ka okipé dè ti dèyè a yo, ti konfò a yo. Mé si tout moun té solidè, tout moun té sav ka pou yo fè. Malérèzman, malérèzman. Mèsi, kanmarad. Mé nou kay montré travay-la ka fèt andidan la. Donk, jis akoté, nou kay montré jan sé boug-la, yo ka nétwayé ansanm, yo vini avè matéryèl a yo, é yo ka pasé Karcher. Zò vwè, sé sa yo ka kriyé la solidarité. Yo monté antrèpriz a yo, mé a pa pou pé sa kouyoné Gwadloupéyen, pran lajan a Gwadloupéyen, san ba Gwadloupéyen randman, yo ka vin bénévòlman avè machin a yo pou yo pé sav nétwayé pou Gwadloupéyen ki an difikilté. Ében, sé sa yo ka di'w, yo ka kriyé yo dé moun ki ni le cœur sur la main. An ka èspéré zò ka tann mwen toujou, malgré bri-la ki la la. Ében, nou, nou la pou nou mèt yo an limyè. Mèt an limyè, sé objèktif an nou, sé misyon an nou, ki dè mèt an limyè tout moun ka travay pou Lagwadloup, tout moun ka travay pou Lagwadloup pou pé sav pòté on mannèv. Mi sa yo ka kriyé Gwadloupéyen. Gwadloupéyen, sé sa. Sé moun ki pa fòséman ka anrichi yo si pèp a yo, mé sé dé moun ki ka travay pou pèp a yo, tèl kè nou menm a Média 97 Plus, ka fè prèskè 2 zan kè nou monté média-lasa, é nou pa mandé pèsonn 1 éwo, 1 éwo, nou ka travay pou pèp-la, gay sa. Gay-la, imajiné, gay-la i ni zèb. Donk, zò ka imajiné byen, ès zò ka vwè'y? Si i ni zèb ki la, sa vé di kè dlo-la monté jous wotè-lasa. Zò vwè on prèv, gay wotè dlo-la monté, é asi masonn-la, gay sa, Tanbou, gay sa. Asi masonn-la, ès zò ka vwè'y? Asi masonn-la, zò ka vwè tras-la. Gay wotè dlo monté isidan. Ka vwè'y? Dlo-la monté isidan omwen a 1 mèt 20. I monté menm wotè ki ba'w la. Zò vwè'y, mi tras-la. I monté jis anba a ba'w la. Dlo-la monté a 1 mèt 20, sa ki vé di kè tousa, tousa té ni dlo andidan a'y. Tousa té ni dlo. Tousa, tousa té ni dlo. Sé dlo lanmè-la, oubyen si sé dlo ki sòti an montangn-la é ki vin jis isi, oubyen si sé lanmè-la ki rantré koté, sé sa nou té anvi sav. Nou kay mandé yo. Nou kay mandé yo. Annou alé, nou kay mandé yo. Annou ay la, annou ay la, annou ay la. Ni dé kanmarad la. A bon, annou ay. Ès nou pé rantré? Bonjou, on pé rantré? Donk vwala, zò vwè sé moun-lan ka nétwayé, mi pousyè. Èskè sé lanmè-la ki rantré la oubyen sé dlo ki sòti an montangn? Lanmè-la, si sé lanmè-la. Non, jistèman, ou ka di lanmè-la. Si sé té lanmè-la, nou pa té ké la. Ça n'a rien à voir. Wè, sé larivyè. Larivyè. Yo ka di linosan rivyè. Vwala, linosan. Paskè nou, nou pa té ka atann nou. É lè frè mwen, 2 è, koté 2 è, 1 è di maten, kriyé mwen, i di mwen, vin tiré vwati-a. Mé moun té ja an mouvman, dlo-la té a 60 santimèt la. Ditan mwen té tiré vwati-la, i mété'y la, lanviré, rivyè-la té ja si nou. Frijidè té ja ka floté, tout biten té ja ka floté. É lè ou gadé aprézan, é mwen aprézan, an pran pòtab an mwen, dapré mwen, an pran pòtab an mwen, an kouri antré an chanm an mwen ki la. É lè ou gadé aprézan, an twouvé an prizonyé, wè, gadé. Dlo-la wotè. Dlo-la monté wotè a sa. A, mé i té ka pasé la, i té ka antré filtré. Mé érèzman, ni on finèt pa owa vwazen-la, é an vwè i ka pasé a wotè-lasa. É an vwè pa, an rèsté bloké la. Kouch-la ka floté on sèl koté, an bout a kouch-la té yé konsa. Chaplé, mwen menm, mwen, pis an koumansé pòtab-la, sé chaplé-la, an fen dè kont, té ni. A non, mé sé sa, mé sé té sékou-la, en. É lè ou gadé aprézan, an twouvé mwen biten-la, an pa té pè. piske an té ja ni mardi. A ni an moun ki maké Ginette, non, sé Ginette ? Wi, sé byen mwen. A ben, ni an moun si média-a ki konnèt vou, i voyé an fòs ba Ginette. Ében, mèsi bokou pou la pèsòn. Wè, wè, ben, mèsi. Épi, an fen dè kont, wè, wè, é an fen dè kont, lè an twouvé an prizonyé, an rèsté la, rèsté la, an di, ay Bondyé, tousa, an rèsté, dlo-la monté, i désann, i monté, mé an rèsté lontan, atann, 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 atann. An di, pa ouvè finèt. Si an té ouvè finèt-la, an té mò, en. An té tou mò néyé, an di, an pa ka ouvè finèt-la, la. É kòm ni an pòt an bwa é an finèt plexiglas, é pa la an té ka gadé dlo-la ka pasé, an wotè a vwazen-la, la. É apré sa, lè ou gadé, an ka di, lè vwè, atann, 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 dènyé fwa-la, an vwè dlo-la désann. An ki tann wach! Pa té ni dlo ankò, tout dlo pati. Wè. É sé bou, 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 an ka maché. É lè ou gadé, menm kòm papa mwen té la, papa mwen osi té bloké. Lè ou gadé, an sòti, an kriyé, papa, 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 papa. É an kriyé, wi, wi, papa mwen té pèdi, piske ni 89 an. É lè ou gadé, an twouvé sizé si an frijidè, prèmyé frijidè-la, an té vwè floté la, kwensé la. Épi lè ou gadé, i pèdi, an té oblijé rèmennen tibwen palé ba'y, rèmennen, wè, wè. Il faut dire aussi, kon i di, sé prèske an matla volan. Sé on matla, matla-la, a ki sòti si kouch-la, matla-la, é i vin twouvé'y asi frijidè-la. Wè. Asi biten-la, é sé la i té pé sizé. Manman. É mwen, an té ka chèché yo tout lannuit, an pa jen dòmi, an ka éséyé aplé yo tout lannuit, mwen sav la yo yé. La yo yé, wè. Pèsonn pé pa di mwen la yo yé. Donk sé apré, sé a 5 è di maten, on fi an mwen ka kriyé mwen, i ka di mwen, o la yo, an ka di an pa sav, an ka vwè jiwof-la a ponpyé ka vin, é sé la yo ka vin mennen yo ban mwen tout a 5 è di maten, tout ka tranblé, mé vrèman, machin. Yo la soufè la menm. A wi. Alò, sé an kolèg a'w, Tessa, ki voyé bonjou ba'w. Koman ? Sé an kolèg a'w, Tessa, ki voyé bonjou ba'w, Tessa. Ah, mèsi, Tessa. Wi, wi, Tessa, wè, wè, de Vieux-Habitants. Merci. Je te remercie, Tessa. Voilà. Ében, voilà. Mèsi, lé kamarad, fòs. Nou ni an solidarité ke nou pou mennen ba zòt wikenn-lasa. Donk, toutalè, an kaméra, nou ké vin gadé ki sé lé bézwen zòt bizwen pou nou pé sav mennen. Nou ka fè an kolèkt avè tout kolèktif dé zòganizasyon an lit. É sanmdi, yo an lopital-la, é nou ké pasé mennen dé danré ba zòt, lenj, tout biten zòt bizwen, pou pé sav, sé pa gran choz, mé lè tan ke... Sé sa ki konté, vin vwè nou, pou ban nou fòs-la. Sé sa ki konté, sé pa machin, machin. Wè, pou nou pa brizé. Vwala, nou di nou ka vini antanke média, mé nou pé ké vin lé men vid, nou ké vin pwochèn fwa, pou nou pé sa soulajé zòt tibwen, sé tout mizè-la zòt pasé la. Dakò, mèsi. É sé papa nou osi, papa nou, i ni 89 an. Mé sé on tou piti misyé, mé i kourajé. I kourajé. I ni onlo fòs. I kourajé, wi. I té pé mò. Paske lanmè-la, kouch-la vin dè travè, lanmè-la tonbé, kasé kouch-la. É ni tan sòti a tan. Wè. Antouka, Gwadloupéyen solidè, paske nou ka vwè ni dé Gwadloupéyen ki di nou yo vin travay bénévòlman, ka nétwayé kaz. Èske zòt ka santi solidarité-la ka pasé byen ? Katié-la, sé konsa, sé une vie de famille dans le quartier déjà. Moun an katié-la. É moun an konnèt ka vini, ka vin palé ban nou, ka ban nou pòs-la, ka vin ban nou koudmen. La, sé frè mwen, sè mwen, nou ka nétwayé. É dòt moun a sendika ki la pou nou. Nou sé on fanmi, on gran fanmi. Donk, nou pa ni pwoblèm, sé lanmou. Sé lanmou, solidarité. Nou ka lité ansanm, ansanm. Excellent. Merci les camarades. Nou ka rèvin talè. Donk, lézanmi, nou ka kontinyé, nou ka kontinyé, nou avè Radio Tanbou. Donk, Radio Tanbou ki ka anrèjistré, sa ké rèdifizé answit asi Radio Tanbou, la 105 FM. Donk, kouman ? Mi ni papa-la, mi ni, tou piti misyé-la, i la la. Mi ni la, i douvan'w la. A, mi la, ben, nou ka vin, nou ka vin. A, mi papa'y. Bonjou, bonjou, mésyé. Yo, kanmarad. An pé rantré, mwen pa sali ba zòt ankò. An pé rantré, mwen pa sali ba zòt. Alò, yo di nou konsa, ou ja ni on bèl laj avansé é ou sibi tout difikilté-lasa. Èspliké nou jan ou viv sa. Ében, sa té rèd ba'w toubònman, en ? A, pa bali. Lè an tann blo, an ka gadé, an ka matla mwen, mi la. Antré, antré, antré. Antré. Bon, ben, nou ka antré, nou ka antré. I di nou rantré, an ka vwè kòm la koumansé nétwayé, nou pa té vlé sali. I di'w lè i tann blo, donk rèsté kouté laswit, i di nou lè i yenki tann blo. Matla-la, kouch-la té konsa. Télé-la té la, la té fèmé, la té fèmé. Lè dlo-la bouré si pòt-la la, i pété sa. Wè. Alò, an ka tann blo. An lévé, matla-la anlè. An ka gadé frijidè-la, i ba, an ka vwè an pòt-la la. An fè mannèv, an monté anlè. Monté anlè frijidè-la. Wè. Monté si frijidè-la. Ou monté asi frijidè-la. An monté. I té ka floté, wè. Non, i té an byé konsa, paskè i pa té pé antré. Wè. Alò, mi sé konsa an viv la, wi. Tousa té fèmé. A pa pou di. Tousa té plen dlo. Mi nivo a dlo-la, mi, a wè. A wi, wi. Wi, tout nivo a dlo. Nou ka vwè wotè a balé-la, tèt a balé-la, nou ka vwè. Pòt té ouvè. Zòt té a konbyen? Zòt té a konbyen an pyès-la? Mwen tousèl. Tousèl, tousèl la. Wè, sé la chanm mwen té yé. Télé-la, wè. Alò, i ni an moun ki voyé an fòs ba'w, i di'w, Msyé Lacroix, ou vayan. Sé byen sa? A. Sé byen non a'w? Wi, sé Lacroix. Sé Lacroix, dakò. Wi. Ni an moun ki voyé an fòs ba'w an télé la, adan téléfòn-la. Paskè ou an dirèk la. Ou an dirèk. Pa wè sa ka di'w. Ni an moun ki di'w bonjou, wi, fòs. Wi, wi, wi. Wè. 88 an. 88 an, 88 an. Vwala, té la. Apré, i fouké atè si kouch-la. Wè. I fè tout plen, mi li an tout. Wè. Antouléka, misyé Lacroix, nou ka di'w, ou kourajé toubònman. Ou kourajé paskè a laj a'w, ou té pou sipòté sa, 88 an, pou sipòté sa, sa rèd. É nou ka ba'w onlo fòs. Radio Tanbou é Média 97.1, sé on média ki ka pasé tout biten an dirèk. Donk, onlo moun ka vwè sa toupatou asi latè. Pa vré? Donk, nou ka ba'w onlo fòs paskè nou ka vwè kè ou kourajé toubònman, ou doubout toujou. É fò ou pran fòs, sé an tèt a'w pou ni fòs. Oké? Pou pa lésé ayen branlé'w, paskè twòp biten ja rivé'w la pou lésé on biten branlé'w ankò. Wè. Antouléka, mèsi anpil. Nou ké vin an wikenn-la, nou ké mennen dé ou twa fòs ba zòt. Wè, nou ké vwè si nou ka twouvé matla, manjé, tousa i fo, nou ké pòté ba zòt. Dakò. Mèsi anlo, misyé Lacroix. Merci, monsieur Lacroix. Ben, les amis, vous l'aurez compris, hein. Ce qu'ils ont besoin, c'est surtout de solidarité. Mennen an maksimòm solidarité ba yo, paskè la, dèyè, i ja pasé sa. Wè. Mé kòman di, olè i kay dòmi, paskè la, i ka twouvé i pa ni matla, i pa ni ayen. I pa ni ayen. Donk, é sa sé onlo moun konsa. Vwala, sé mennen solidarité ba yo, mennen solidarité, nétwayé avan, édé yo a nétwayé. Sa va, lé kanmarad? Ou fè on ti pòz, fréwo. Ou ban nou dé ti mo? Sé yo? Ban nou dé ti mo? Bon, paskè an té bizwen ba lajénès di dé ti mo osi, mé yo ka nétwayé. Yo fatigé. Épuizé menm. Ou ban nou dé ti mo? Nou épuizé. A ben vwala, ban nou dé ti mo. Ében, sèl biten an pé di, sé kè nou épuizé. Èvè tout ménaj-la, tout sa i ni a fè, nou épuizé, nou épuizé menm. Nou las. Dépi kilè zòt koumansé, ou di la? Ay, jòdla nou koumansé dépi 8h30, wi. É menm mwen, konpanyon mwen sòti Port-Louis èvè patwon a'y kè sé Petit Canal pou vin nétwayé kaz a bèlmè a'y, ében, i nétwayé kaz a kat moun. I bay on bon koudmen, on bon kou solidarité menm. Alò la, an pa ni ayen dòt a di, en. Sé kouraj a tout moun, en. Nou ja la, nou ja sipòté solidarité a pèp Gwadloup. Toutafè. Alò, si zòt ni on biten kè zòt té ké bizwen an prèmyé, an priyorité, nou ké di, a pa fòséman kabann, sé biten-lasa, mé sé mennen moun pou tjiré avè zòt. Wi, mé menm pa, piskè nou ja fin fè tout travay-la. Dakò. Nou pa menm bizwen yo ankò pou kiré, piskè sé té, nou bizwen, yo bizwen kouch a yo, paskè sé moun-la ki pa ni kaz a yo, yo pa ni kouch. Menm si nou ébèjé yo, mé yo vlé rantré a kaz a yo. Dakò. Paskè yo byen koté nou, en. Kon manman mwen byen koté nou. Mé i té enmé kanmenm rantré a kaz a'y. Sé sa. Alò, sé ba yo kouch a yo, tout biten a yo, prèmyè nésésité pou yo. Pou yo pé sa dòmi, pou latèt a yo byen pozé. Wè, wè, wè. Paskè nou ja fè tou sa i té ni a fè ba yo. Wè. Dakò. Donk, sa ki vé di, donk, nou byen konprann, solidarité a zòt bouzwen la, aprézan, zòt ja paré pou akéyi tout vré solidarité-la. A wè, tout. Nou, sanmdi, nou ka vin avè Collectif des organisations en lutte, é nou ka mennen pa mal dè biten pou zòt. É sé moun-la ki ka vwè sa si rézo-la osi, tou sa zòt pé mennen ba yo, mennen yo palè de la Mutualité, palè de la Mutualité dè Pointe-à-Pitre, mennen kabann, kouch, nou ni kamyon, nou ké acheminé sa, nou ni kamyon. Parce que le problème ici, c'est qu'il y a eu plein de personnes âgées qui ont été touchées. Ouais. Plein de personnes âgées, parce que les enfants sont là, mais c'est que les enfants habitent plus haut. Mais c'est que des personnes âgées qui sont là. Presque tous, c'est personnes âgées. Eh ben, merci à vous. Super, camarade. Pa ni pwoblèm. Fòs, antouka, ou ka gadé lè souri, sa ka fè nou plézi. Ah wi, mé oblijé. Wi, vwala, sa byen. Annou fè an bal an kaz-la. Pou lenstan, kaz-la vid, mé nou ka pwofité fè an bal maské. Wi. Ah ben, sa sé kilti an nou. Mé wi. Menm dépi yo té ka ban nou frèt, nou té ka dansé gwoka an nou, nou pa té ka pè sa. Alò, nou ka fè gran léwòz-la, apré tout biten-la. É nou ka vini. Nou ka vini avè tout tanbouyé nou. Alò, nou ni an dòt kamarad ki la, nou ka vwè'y, nou ka... Wi, tris. Ou pa ni moral. Wi. Malè rivé. É an ka rèmèsyé déja lanméri Bastè, an gran fòs pou lanméri Bastè. Dé moun ki pòté fòs, laréjyon, tout pèl mékanik a yo, yo tiré tout pakèt tè-la ki la la, sa trè bèl. An pa ni tèlman biten a di, mé an ka di mèsi a laréjyon, lanméri Bastè, é tout sé asosyasyon-la. Tout sé asosyasyon-la ki pòté fòs ba zòt. Wi, yo pòté bon fòs. Mèsi kanmenm. Annou viv. Ah ben wi, ben sa byen a di, paskè sé vré kè si dè i pa bon, nou ka di i pa bon, mé dè i bon, fò nou di i bon osi. É la, zòt ka vwè kè yo vini, vré zòt pou yo gadé ka zòt bizwen, mé yo mennen pèl a yo, yo mennen kamiyon a yo pou nétwayé ba zòt. Wi, yo mennen pèl a yo avè gran chèf Jean-Louis, Jean, ki non misyé? Jean-Luc RDT. Sé misyé-la té ka mennen tout chantyé-la, i pòté mannèv. I chayé, i tiré wòch, i raché wòch. I maché an rivyè, mé i la. I la. I la avè pèp Rivyè-dé-Pè. É kòm sé on timoun Rivyè-dé-Pè, i lagé san a Rivyè-dé-Pè. Yes I. Mèsi, mèsi, kamarad. Mèsi, alò. Alò, jis akoté. Macha, ki non a'w? Ében, Macha la, Macha ka pòté mannèv. Kon di moun-la, 4 jou, 4 jou non-stop, nou o fou o moulen, piskè bon, fò moun-la bwè, fò moun-la manjé. Mwen, an pé pa mété men an mwen atè, paskè mwen ka éséyé rékipéré tout sa ki é don, piskè an ka fè pati dè asosyasyon a Foumi Mannyòk, èvè Roxane, kè tout moun konnèt. Alò, donk, an pé pa twòp mété men an mwen an labou, sinon an té fè'y, mé pou lenstan, sé don an ka rékipéré. Mé nou ja fè on bèl avansé, paskè jan Rivyè-dé-Pè té yé, jan Rivyè-dé-Pè yé konyéla, an ka di kanmenm mèsi kanmenm, i ni moun ki vin édé nou, ki ban nou bon fòs, é ki la toujou. Alò, donk, nou ka kontinyé, piskè, bon, nou pa o sèb-la nou yé, paskè yo ka prévwa on lòt ban nou ankò. Bon, nou pa sav èskè i ké si nou. Alò, donk, fò nou rèsté vijilan, fò nou rèsté véyatif, paskè nou pa janmen sav, piskè dè tout fason, nou pé pa ka nétwayé pou yo ou sali ankò. Mé ka ou vlé fè, si sé sa Papa-la vlé kè nou ki rivé nou, sé sa ki rivé nou. Mé nou ké kenbé, nou ni labitid kenbé, nou ké kenbé. É an té vlé di osi, paskè nou té di nou ka mété on pwen pou yo té dépozé dè kolèkt koté Ti Milo, mé sa chanjé. Konyéla, sé an biwo a l'UGTG, sèksyon UGTG Bastè, owa lékòl Rivière-des-Pères, primè Petit Paris, Rivière-des-Pères, primè Rivière-des-Pères. Paskè Ti Milo pa la é pa ni pon biten sékirizé pou di kò nou ké lésé'y la pou moun ké pati avè, paskè moun ja volé on pakèt biten, sé ki domaj, paskè sé moun-la ja pèd biten a yo, mé ni dé moun ki vini ki volé biten a yo, é sa pa bon. Moun-la ja an soufrans, zò ka vini, zò ka volé lè pé dè biten kè yo ni, an té ni sa mwen di osi. Alò donk, tout sa ki dlo, ki danré, zò ka dépozé an biwo a l'UGTG é owa lékòl Rivière-des-Pères, primè Rivière-des-Pères, é tout sa ki lenj, zò ka dépozé an hall des sports la. Sé lanméri ki ka jéré sa pou sé lenj-la. Alò, an ka tyenn a di Gwadloupéyen mèsi, paskè Gwadloupéyen doubout. Nou sé on pèp ki fyè, mé nou sé on pèp ki solidè é ki doubout. Moun pé di sa yo vlé dè nou, mé nou sé on pèp ki solidè. An ka di mèsi a tout la Gwadloup, paskè sé pa anki Rivière-des-Pères ki touché, i ni dòt koté ki touché, malgré yo touché, yo ka ban nou fòs-la. Alò, mèsi, é mèsi sitou a Radio Tanbou é vou zanmi an mwen, paskè vou la si tou lé fwon. É sa enpòtan, Michael, sa enpòtan, enpòtan, enpòtan. Mèsi. Mèsi dè prézans a zòt. Kenbé rèd. Mèsi, kanmarad. Ben, nou ka kontinyé, nou ka kontinyé. Nou ka gadé travay-la kè sé moun-la fè la. Nou ka vwè éfèktivman ni plizyè kamyon. Lé kanmarad, sa va? Nou ka gadé travay-la kè yo fè anba la. Nou ka vwè éfèktivman, i ni pa mal dè vwati. Nou ka vwè vwati chalviré. Nou ka vwè wòch. Wè, nou ka vwè éfèktivman, é kon yo di nou, wòch a rivyè-la ki vin échwé la. Donk nou ka vwè moun ka nétwayé, sé moun-la ka nétwayé, solidarité-la ka fèt. Donk, ben vwala, nou tann éfèktivman, nou la kon ka di zòt, on vré médya pou nou, sé pa on médya ki ka yenki voyé asi lé politik, en. Mé dè i bon osi, fò di i bon. É la, aparaman, lé politik, yo vin, yo fè konsta yo dè téren a yo. Mé on fwa yo fè konsta yo, yo voyé machin pou pé sa nétwayé. Donk, sétadi kè fò touvé'w trè net adan tousa, é kè sé dé Gwadloupéyen osi ki adan, éfèktivman, lé pòs a rèsponsabilité andan méri. É la, aparaman, yo pran rèsponsabilité a yo, paskè, ou dimwen yo tjenn angajman a yo, paskè yo té angajé yo a voyé dé vwati pou pé sav nétwayé, é la, zòt ka vwè ni mini pèl. Nou ka vwè gwo Scania, i ni gwo kamyon Scania, ni twa gwo kamyon Scania la, i ni dé la ankò, i ni yonn la ankò, i ni twa kamyon, kat kamyon, sis kamyon. Sa va, kanmarad? Ou ka kondui on kamyon? Non, machin-la ka kondui. Bon, machin-la, ban nou, éfèktivman, sé moun-la di nou kè sé laméri ki voyé zòt, ou èskè zòt sé dé bénévòl ki vin travay? Kijan sa ka pasé? Non, bon, ében, ké di pli présizéman, sé pou antrèpriz Bastè, RDT. Épi yo fè apèl an nou, é nou rivé si lè lyé pou... Alò, kijan zòt twouvé sitiyasyon-la? Paskè lè nou ka vwè sa, nou ka vwè wòch, nou ka vwè tousa, vwati, tousa. Sé rivyè-la ki mèt tousa la. Wè, zòt vin la konyéla, mé sa té kritik menm. Mwen menm, an sé Bogisyen, an vwè dé biten, mé sa té enprésyonan pou vwè lé kalté wòch ki té toupatou isidan. É lè ou vin la, ou ka vwè on gran chanjman, an ka pansé pétèt fò zòt té vin dè lè dépa, pou zòt té vwè an jan sa té yé, é jan sa yé konyéla la. Non, mé si lé rézo, kòm nou vwè onlo vidéo kanmenm té ka travèsé, le monde entier vwè sa, yo vwè sa, moun té choké. Nou vwè dé gwo wòch ka pasé, nou vwè frijidè pa la, onlo moun pèd matéryèl a yo. Donk nou ka imajiné travay-la kè zòt fè la. Sèlman sé moun-la pèd kaz a yo, sé moun-la, an ka di vwati pétèt sé on biten, mé kaz-la sé on biten primòdyal, paskè fò moun ni on koté pou i dòmi, épi pétèt an pa sav an kijan sa ka pasé pou yo rèlojé sé moun-la é konsa. Mé sé on biten ki vrèman tris. Wè, sa rèd, sa rèd, sa rèd, sa rèd. Alò, rèban nou non antrèpriz-la ki vin travay la la. Ében, sé RDT. Wè, de Bastè. Wè, wè, wè. RDT, ben, félisitasion, RDT. Konbyen kamyon? Paskè an vwè ni plizyè Scania, konbyen, ou konté omwen sis Scania? An pa konté yo, mé nou apwoksimatif a on ventèn apéprè, on ventèn dè kamyon. É pétèt on dizèn dè machin. Donk sa vé di zòt ka tiré tout sé wòch-la la, tousa, wi, zòt ka pati avè yo. Wè, sa prèmyé biten, prèmyé entèvansyon nou fè, sétadi dè mèt an pwòpté pou vwati sikilé, paskè vwati pa té pé sikilé la non plis. I ni pon-la ki trapé on féblès kè yo bloké'y. Yo bloké'y, wè. É sé sèl aksè kè i ni konyéla la, donk sé pa la. Pou ay Kòt-Soulèv, sé la. Sé la, wè. Wè, wè, wè. Dakò. É sa ki anmèrdan, sé avè anboutèyaj-la, nou pa ni lèchwa. Nou pa ni lèchwa. Wè, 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 wè. Dakò. Alò, sèl biten an ka di tout moun, sé tchenbé rèd, nou pé pa di otrèman plis ki sa. Wè, wè, wè. Mèsi, Gwadloup. Mèsi anlo. Yes I. Yes I, fréwo. Nou ka kontinyé. A ben, lézanmi, an vré, nou ka di félisitasion, en, félisitasion aux élus. Nou té ké tèlman anvi enmé tann dè lapopilasion ka palé dè zòt an byen konsa, vwala, régilyèman. Donk, sa té ké bèl, paskè, ou vwè, la, zòt aji vit. Nou, la, nou ni enfòmasion dè on ventèn kamyon. Sa ki vé di kè si plas, i ni uit kamyon ka vwè si plas, mé kòm sa kamyon ka monté, ka désann, donk i ni sa ki vidé. É mi sé wòch-la. Donc là, on est effectivement avec les roches volcaniques, les pierres volcaniques. Voilà, mais c'est des pierres comme ça qui étaient encore plus gros. Il y avait encore des plus gros, effectivement. Et voici, ben, on voit des biens matériels, on voit un bateau qui a été écrasé totalement, qui a été mis de côté. Il y a un bateau, il y a pas mal de choses, il y a des clôtures, il y a une voiture qui est en travers sur le côté. Voilà, il y a vraiment du matériel. Il y a deux, trois voitures. Il y a trois voitures. Il y a trois voitures qui sont empilées déjà là. On voit un arbre qui s'est écrasé. Je pense que c'est peut-être une branche de ce manguier. Et il y a encore des voitures. Ah ouais, il y a encore des machines derrière. Il y a encore des machines qui travaillent. Donc tout au fond, ça travaille. Tout au fond, tout au fond, sa ka travay. Tout au fond, tout au fond. Donc là, on va continuer, nou ka kontinyé. Sé vré, di nou fò nou té vin pi ékipé. Mé zòt ka konnèt, nou sé dé tout-tèren. Nou ka gadé jan. Alò, mi ni an glo ki pété. I ni an glo ki pété la, en. Donk la, fò yo vini. An tiyo ki pété. Zòt vwè tiyo-lasa, i ka pété, i ka voyé glo tout la. Donc, c'est vrai qu'on dit qu'il y a 80 % de l'eau, de production d'eau qui partent carrément avant d'arriver chez le consommateur. Et bien sûr, ensuite, ils veulent sanctionner le consommateur sur les factures. Justement, il y a une polémique qui se fait en ce moment dessus, sur la mauvaise gestion de l'ancien SIAG. Voilà. Donc, nou ka alé montré zòt pas trop loin, c'est pas nécessaire d'aller plus loin vraiment. Donc, voici, vous avez vu toutes ces pierres. Donc, il n'y avait pas ces pierres ici avant. Toutes ces pierres volcaniques sont venues. On chimen ki té la. On chimen ki té la ? Wi, on chimen. A ben, vou ki moun Bastè, èspliké nou kijan sa té yé isi avan menm. Ben, té ni on chimen ka monté la. É rivyè-la ki vin la, é i pran, i mennen tou sa zòt ka vwè la la. Dakò, dakò. Donk sé rivyè-la ki... Sé rivyè-la ki mennen tou sa la. É konyéla la, sé lé traktè ki pou tiré sa, en, pa ni mwayen fè dòt biten ki mennen traktè èvè kamion-la, en, pa ni mwayen fè dòt biten, Michael. Donk, sa enpòtan. É nou pé di kè vi a sé moun-la té an danjé la, en, paskè kanmenm, lè ou ka vwè tou sa, gwosè a sé wòch-la ki rivé la, Michael, sa kanmenm, vi a moun té an danjé la. É sa vin apliké asi sé mi-la ki zò ka vwè la, Michael, ou pé filmé pa la, en, gadé sa. Ayayay, gadé jan pété, ann wè, way, ann wè, way. Donk, lézami, gadé jan sa pété on masonn. Hello, kanmarad. Gadé jan i pété. Ya. Ansyen lokal? Asosyasyon-lasa? Vin di nou, vin di nou. Lézami, nou asi on ansyen lokal. Donk la, y avait un local, i ni on kanmarad si le terrain ka di nou té ni on lokal la avan. Ban nou, frérot. Là, vous êtes sur les lieux de l'ancien local de danse traditionnelle de Gwoka de Rivière-des-Pères. Wi, nou ka vwè kalaj-la toujou. Qui a été soufflé. Bon, c'était un préfabriqué, mais vu la violence de déferlement de rivière, on voit la hauteur, comment ça met des roches. Ça, c'est pas les tractopelles, hein, ça, c'est les roches, hein. Ouais. Et bon, c'est bien l'eau, mais vous voyez, ça a dévasté le local. Donc, c'est un local déjà de perdu. Et puis, on dit, là, c'est l'association carnavalesque Foudla. Mais si on va jeter un coup d'œil chez Foudla, l'eau est montée jusqu'au niveau de la toiture et il y a du sable à Au niveau de la toiture, carrément. L'eau est montée au niveau de la toiture à l'intérieur de Foudla. On ira jeter un coup d'œil si vous voulez. Annou ay, frérot, annou ay. Et le sable même est à 1,80 m à l'intérieur. Donc quand on passe, on met notre main, on touche la toiture dans Foudla. Oh my God. Tu as les clés, tu as les clés ? Pòt-la pété. On n'a presque plus besoin de clés. Mais les pauvres ont perdu leur ampli sous les eaux, là, ont perdu. Alors là, frérot, qu'est-ce qu'il y a là ? Poukwa masonn-lasa pété kon sa ? La, masonn-la pété paskè nou pa té ka réyisi évakyé dlo de nétwayaj-la. Dakò. Donk nou pété jòdla pou évakyé dlo de nétwayaj-la. Ah wi, dakò. Mé i pa té pété, en, i pa té pété. I pa té pété. Biten senp ke ou ka Wi, wi, paskè ou sav, lé médya, défwa, nou ka twonpé nou, nou ka di wòch-la pété an masonn. Wi, sé vré, é apa sa, ni an kaz pété o fon a dévyasyon-la, ni anlo moun ka pansé ke sé dlo-la i pété, té ja pété dépi an bèl moman. Dakò, OK, dakò. Bon, mézanmi, zò vwè, sé sa, fò nou ay chèché lenfòmasyon. Donk la, nou ni an kanmarad, éfèktivman, ka pòté volontè, épi montré nou jan asosyasyon-la, koté-la, i di nou dlo-la rivé jis o nivo a plafon-la. Nou kay vwè sa, jis o nivo a plafon-la ke dlo-la rivé. Bonjou, bonjou, bonjou. Bonjou. Radio Tanbou é Média 97 Plus. Alò, ni an moun ka kouté, i pé ké kouté an mizik-la paskè i ni an moto. Ah. Sé konpanyon an mwen, sé sa i ka kouté. Je peux te filmer ? Ça te dérange pas ? Oui, bien sûr. C'est pas moi qui... Dakò. Ban nou dé ti mo. Dé ti mo. Ében, dé ti mo pou di'w ke an viv sa, kòm ti di ke sé té le dènyé moman, en. Dakò. Wi, mwen sé kèlken ki fò, mé an menm tan, wi, mé on dwòl de lapokalips, en, paskè la fason ke sa fèt, mwen, sé prèmyé fwa an vwè é an tann, an pa vyé, en, ke on jan de siklòn kon sa san van. Paskè mwen, sèten sav ki la an ka rèsté la, mwen an kè Wali, é lè ou vwè mwen éséyé dè chapé mwen pou mouté anwo, érèzman, té ni on chanm anwo. Lè an mouté anwo, an tann vwazen an mwen akoté ka frapé, é mwen an di, an ouvè dé founèt an mwen anwo, sé pou di'w kè i pa té ni pon van. Pa té ni pon van ditou. É sé lè an mouté, an di an pa sav a ki moman lapli-lasa tonbé pou larivyè-la fè sa. É an vwè anfas dè mwen, an vwè lè vwazen an mwen kaz a'y pati. É mwen an di, mi douvan zò la, é mwen an di, pou lòt vwazen an mwen ki té èvè mwen, an di, mé Jan Kolo, kaz a Jan Kolo pati, alò Jan Kolo mò. I di mwen, non, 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 an di wi, kaz-la pati, Jan Kolo mò, i pa té vlé kwè. É nou, wi, sé i menm, paskè i tousèl, wi, paskè sé on misyé, dépi ou antré anndan kaz a'y, dépi ti brin, i rantré a kaz a'y, i rantré moto a'y, i pa ka sòti. Sé pa on moun ou ké vwè sòti vrèman an lari. Alò ki fè ke lè an vwè kaz-la pati anfas dè mwen, ke lè nou ka palé la anfas dè mwen, an di ke sé fini pou li. Wi, sé la traktopèl-la yé la, sé la i té ka rèsté. É kaz-la pati. Mèsi, kanmarad. Nou ka rèvin sanmdi avè, an pa sot tann palé dé kolèktif, dé zòganizasyon an lit ka lité pou lé swanyan sispandi. Nou ka fè on kolèkt pou nou pé sa mennen sanmdi ba zòt tou sa kè nou pé. Nou, nou ké rékòlté asi Sen-Franswa avè Inité kont lamizè, Révèy, yo ka rékòlté asi Bastè osi, pou nou mennen on maksimòm dè biten ba zòt sanmdi. Donk, ka vou ou bizwen aktyèlman, paskè yo di nou kè tout koté ja nétwayé, pa bizwen moun vin nétwayé ba zòt. Ka ou bizwen ? Èskè ou bizwen kabann ? Èskè ou bizwen diri, pat, vyann ? Ka ou bizwen ? Mwen, sé on biten an ka toujou di, an ka di pou tout moun, menm o téléfòn, menm tout moun, sòti té ni vis-prézidan a réjyon ki té la, menm yo tout lézòt ki ja pasé, mwen toujou ka di yo, mwen ka di, pwodui prèmyé nésésité, sé déja balyé, sòpyè, bwòs é tousa. O débi, apré sa, ou pé lé élèktwoménajé, biten pou fè a manjé. É apré lé manjé ké vini. Paskè chak 5 minit, i ni moun ka pasé bay manjé. Tout lajouné, i ni moun ka bay manjé ki déja préparé. Alò, sé pa on diri, sé pa on nésésité pou di'w ké vini. Mé jistèman, an fèt, kè sa ki ni plas, fò mennen kanmenm on ti matla, on dra, on biten o débi, pou yo twouvé kò yo kwenché. Kon mwen konsa, ni létaj, mé i ni sa ki pa ni ditou. Alò, lè ou ba yo, yo kay èvè'y. Sé si kaz a yo nétwayé, ou pé di ou ka mennen on matla avan. Mé apré, o nivo dè danré, tousa, ka vré, sé vré, sa ka fè pati, mé sa ka fè pati byen apré. La, an tèt an nou, sé té pou éséyé déboulé, nétwayé, jété, pou vwè kouman nou ni on ti koté an andan kaz-la pou nou dòmi. Vwala. Mé mésaj-la byen pasé. Mésaj-la byen pasé. Mèsi onlo. Vwala. Nou ka mennen sa ba zòt. É nou santi ba sa, nou santi ba, nou pa pri adan. Nou sé dé médya, mwen sé Radio Tanbou, li sé Média 97.1. É nou solidè a moun ki ka soufè an péyi-lasa dépi toujou. Donk sé pou sa nou vin koté zòt, nou di non, nou pé pa ni on biten konsa la ka fèt konsa. É sitou lè nou ka vwè, sé konsi sé té on bonbardèman ki té fèt la konsa. A wi, gèt sa, zanmi, sa krazé. Zòt vwè sa kamarad-la té ka montré nou, té ni on lokal la, zòt vwè. La, zòt ka vwè yenki karé sòl-la, yenki karé sòl-la ki la. É avan, té ni on lokal ki té la. É la, zòt ka vwè karé sòl-la avè karelaj-la. Mèsi, kamarad. Lè ou an téléfòn, lè ou an radyo pou di konpanyon an mwen, pou di bonjou ban mwen, paskè i toujou Radio Tanbou, sé radyo a'y. Ay, ay, ay. Alò, o ka ou si i tann vou la, di bonjou la, ba'y on bèl bonjou a lanmou ban nou. I pé ké tann mwen la, paskè la i yé la, i pa an vwati. Alò, i pé ké tann mwen la. Non. Mé ké wè rèdifizyon. Ké wè rèdifizyon. Ében, jistèman, an ka di, i ké rèkonnèt vwa-la. É i ké rèkonnèt moun-la. Alò, an ka voyé on gwo bizou kalen ba'y. Dakò. É pou di kè an byen kontan jòdi-la, radyo a'y vini owa mwen. Ay, ay, ay. Ki prénon a'y? Ki prénon a'y? Robert. Robert. Dakò. Dakò. Vwala, mé Robert, madanm a'w voyé on bèl fòs ba'w. Vwala, la on est, zòt vwè asosyasyon Akò a RDP. RDP, sa vé di Rivière-des-Pères. Nou ka voyé on gwo fòs pou tout lé kanmarad RDP, kè nou té avè yo dépi lé baraj, zòt ka konnèt. Nou té la, an té ka vini a bisiklèt a lépòk, an poto ni moto, an té ka vini a bisiklèt, é nou té avè lé kanmarad a Rivière-des-Pères, an fè 2 jou a Rivière-des-Pères, pandan sé baraj-la, an rèsté dòmi la pandan 2 jou, zòt ka chonjé sa. Donk, fòs, fòs. Donk, mi sa i té ka di nou la. Donk, la déja, nou ka montré zòt enfòmasyon-la. La, nou ni Gwadloupéyen-la ki mò la, sé jis la ki ni pèl-la. Sé la kè i té ni on kaz, é yo di'w konsa kè yo vwè laglo-la pati avè kaz a'y. Ében, sé la kè ni pèl mékanik-la. Sé la kaz a'y té yé, é boug-la pèd vi a'y. Sé ègzaktèman la kaz-la té yé. Donk, fòs pou fanmi a'y ka vwè sa. Nou ka éséyé pa two, éfèktivman, dévlopé sa, paskè an ka pansé kè sé moun-la ja dan soufrans, yo pèd fanmi a yo. Donk, nou ka rantré dan dòt sijé. La, nou ka vwè ni kab élèktrik. Mwen ka pansé kè si ni kab élèktrik atè-la, sé kè pétèt i sèksyoné. Èskè sé ja koupé? Bon, ja koupé. Vwala. A ben, mézanmi, la, nou ka alé gadé andidan-la, sa zòt pé vwè, nou ka rèsté an bò-la, en. Nou pé rantré two lwen, paskè, wè, éfèktivman, i ni, wè. Wè, mé zòt ka vwè byen la, wè, paskè la, zòt vwè tè-la, é gèt la plafon-la. Kanmarad-la té di nou sa, i té di nou andidan kaz-la, sa tèlman glo monté, wotè a plafon-la, é zòt ka vwè, asi plafon-la, zòt ka vwè jan plafon-la, ni sab, ni tout kalité biten, é sab rèsté andidan-la toujou. Ében, mi konsa kè sa fèt isi, mi konsa kè sa fèt isi a Rivière-des-Pères. Zòt vwè jan sé mèb-la, gèt jan an mèb, an bifé ka prèskè touché plafon-la. Donk, i pé menm ni 1 mèt. I pé menm ni 1 mèt pou i touché plafon-la, bifé-la. Ében, sé konsa kè glo rantré an kaz a moun isidan. Glo rantré, glo rantré. Donk, vwala. Ében, mi sòl-la, mi konsa i yé. Ében, mi akoté-la, jan sé moun-la ka nétwayé, nétwayé. Kamyon ka travay kon ponp. Kamyon ka travay, kamyon ka travay kon ponp. Kamyon ka travay. Gèt sa tibren. Ou ni kat kamyon la. Kat kamyon. Gèt sa, fréwo, ou vwè sa? Wè, wè, wè. Kat kamyon ka pòté mannèv la menm. Kat kamyon ka travay. Kanmarad, kouman nou dé ti mo? Kouman nou dé ti mo? An ka vini, an ka vini. Alò, nou ni an kanmarad ki ban nou dé ti mo. Bonjou, bonjou. Alò, ou vini, nou ni plizyè kamyon nou ka vwè ki la, nou té bizwen ba pèp-la dé mo, dépi ou rivé bon maten-la, ou si ou rivé avan, kijan ou twouvé sa? Dè ki tan, dè ki tan ou ka palé? Isidan, sit-la. Isidan, sé travay touléjou isi, travay touléjou pou gadé ka nou ka fè pou libéré Rivièdépè. Pran tren, si nou pa fè. A kilè zò rivé jòdi-la? 6 è édmi. É nou pa ni lè pou nou lagé. Nou pa ni lè pou zò arété alò? Non. É tou sa, zò ka woté sa la karéman? Paskè fò mété an éta kon i té yé. Donk zò ka fè chimen pou sé kamyon-la pasé osi, sé sa? Pou zò koumansé travay, wè, dakò. OK. Zò ka nétwayé. Wi, dakò, sé sa. Mèsi, kanmarad. Nou ka lésé'w kontinyé. Nou ka lésé'w kontinyé. Mèsi anlo. Mèsi. Radio Tanbou. Radio Tanbou. Média 97.1. Média Gwadloup. Voilà. OK. Mèsi anlo. Pòté kouraj. Kouraj. Voilà, lézanmi. Donk, zò vwè, donk, sé sa, en, sé moun ka travay, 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 travay. Sa bèl, sa bèl dè vwè solidarité-la ki pòté rapidman. Ében, mi an masonn kasé. Alò, masonn-la, sa pétèt kè nou ni kanmarad-la ki té ka di nou kè ni an masonn ki té ja kasé, èskè pa masonn-la sa té ka di, mi-lasa, ou èskè sé glo-la ki kasé? Sa sèten. Jan sa yé la, la. Ou ka santi kè sé glo-la, en? Ou ka santi sa. Gadé jan masonn kasé la, lézanmi. Gadé jan masonn fisiré la menm. I pa fisiré, i pa fisiré ankò, Blokòs. Blokòs, i pa fisiré ankò, la i kasé menm. La i pété menm. La i pété. Glo pa ka jwé. Nou té pè van, en. Nou té pè van é nou ni, éfèktivman. Fò nou méfyé nou dè dlo menm, ou konnet la. Fò nou méfyé nou dè dlo menm, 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 paskè vrèman la, mwen sé prèmyé fwa mwen vwè sa, en, Michael, en. An ka di'w sa sensèman, prèmyé fwa mwen vwè on biten konsa. Wòch, on rivyè, twon a bwa, on rivyè pé mennen on koté konsa. Sé té plas Rivièdépè, en. Onlo manifèstasyon ja fèt la, en. Dakò. A lépòk a Bijengo, a tout sé moun-la, nou té ka vin la avè lajénès. Onlo biten fèt la. Té ni dé koté la, sé té dé koté a lakilti, a gwoka. Mé jistèman, si nan lokal a asosyasyon-la, sé kilti ki té la. Té ka viv, Michael. An ka di'w sa sensèman. É sa ka fè mwen lapenn dè vwè biten-la vin konsa, mé nou ka èspéré kè lè ou vwè nou ka rèvin on jou, Michael, sa ké byen pwòp é kè... Ben, sanmdi la, nou ka rèvin sanmdi. Nou ka rèvin sanmdi, mé lè ou vwè nou ka rèvin pou yo koumansé rèkonstwi, paskè fò ké rèkonstwi, fò ké rèbay isidan on vi. É rèbay pi bèl ankò. É rèmèt li pi bèl, paskè sé moun-la ki la la, yo mérité sa. Wè, wè. An ka kwè kè yo mérité véritableman kè ni on ti bonm an kè a yo ka pèmèt yo viv tibwen byen adan sèktè-lasa, paskè... Mé an ka pansé fò nou mandé, pa yo, en, mé mandé pétèt lé zéli, èskè ni on sélil, éfèktivman, ki mèt an plas avè dé psikològ? Paskè si ou pa swanyé sa andidan a kò a'w, andidan a tèt a'w, avè on psikològ, ou ka viv sa, ou ka soufè tout vi a'w. Fò ni on sélil psikolojik, fò ni on sélil dèd a sé moun-la, paskè ou pé pa viv on biten konsa pou ou sòti nèt adan sa. Kon boug-la nou té ka palé la, la, pè Lakwa. Mé ou ka santi pè Lakwa twomatizé, ou ka santi sa. Mé menm fi a'y, fi a'y osi. Fi a'y osi. Donk, mwen ka kwè ki fo véritableman kè moun pran sa an kont. Paskè lamizè sé on biten. Lamizè sé on biten an Gwadloup. É konyéla, si ou vwè moun pa fè on biten pou koté sit, Michael, ké ni mizè toubònman. Wè, wè, wè. Ké ni mizè. É fo nou fè atansyon a sa. Paskè nou, pétèt, nou on ti jan myé. Mé fo nou chonjé sé moun-lasa touléjou. Sitou nou, nou té ka palé souvan dè Rivièdépè, nou té ka di larézistans, fòs ba yo, la yo bizwen nou. Egzaktéman. Mwen ka kwè kè sé enpòtan. Gay la nou yé, mi boulva-la ka pasé la, pa vwè lé vwati ka pasé. Ben sé sèl chimen i ni pou ay si Lakòt-sou-Lvan, konyéla, piskè pon-la i frajilizé. É ni onlo pon konsa an Gwadloup. Alò, an ka kwè kè si ou vwè nou pran on dézyèm ankò, Michael, sé pon-la, sé pati yo ké pati. Wi, wi, wi. É sa, fo pa nou swété sa, fo véritableman kè nou kwazé lé dwa, kon yo ka di, pou biten-lasa pa vin anlè nou ankò. É paskè, anfèt, mwen, an ka di sa, an ka di nou sé pitit a Bondyé. Ki fè kè pa ni plis mò la konsa, sé kè nou sé pitit a Bondyé. Wi, wi, déja, déja. Si sé on sèl mò ki ni, é nou ka voyé fòs ba lafanmi, paskè sa rèd. Sitou, wè. É Macha di mwen sé té on zanmi a'y ki la, ki pati avèk kaz a'y. Sa tris toubònman. É mwen ka kwè kè jòdi-la, pèp Gwadloup dwètèt vin vwè sa. Fo pèp Gwadloup vin vwè sa. Nou pa vin konyéla. Gadé lézimaj. Gadé Média 97.1 pou vwè. Gadé lé kamyon ka tchoulé. Ni omwen sèt ou uit kamyon la. É yo di yo mobilizé 20 kamyon. 20 kamyon. É nou ka vwè kat gwo pèl la konsa la. Donk sa térib sa i fèt la la, pou yo mobilizé dé gwo pèl konsa, sé paskè vrèman, biten-la té rèd, Michael. É kè nou souzèstimé lapli, paskè préfè-la té di konsa kè sa pa byen grav, sé jis tibwen lapli ki ka vin. Donk li pa vòtay, mé li pa konnèt péyi an nou. Li pa konnèt péyi an nou. Sétadi kè la nou ka konnèt péyi an nou myé ankò. Padavwa nou sav kè sa pé rivé la konsa. É kè fo pa sa rivé nou ankò. Donk fo yo sékirizé rivyè-lasa. Paskè 89 fè nou vwè déga avan. 89, é jistèman, yè swa nou patajé an vidéo a Guy Roulier de èkspéryans ki té fè an mizik asi siklòn Hugo, i té montré jan Hugo té ka di konsa, tu vas ouvrir tes ailes encore. É ben, dè ou gadé, wi, é dikou, la, nou ka vwè kanmenm kè nou konnèt pwisans a van, mé nou pa té konnèt pwisans a dlo. Aprézan, nou ké pè dlo osi. Dlo ka rantré adan tout ti koté, tout koté la ou pé yé, dlo ké vin dèyè'w. Si pou vin dèyè'w, i ké vin dèyè'w paskè i ka rèpran chimen natirèl a'y. É sé sa ki ka fèt la. Érèzman, nèg solid kanmenm. Mwen ka wè sé moun-lan ka travay. Dépi lòt jou, yo ka nétwayé. Ni madanm-la, jan i ka travay la. I ka travay, travay, bwosé, bwosé, bwosé. Sé kè nèg, nou pé di kè nèg menm, solid menm, en. Nou solid, nou solid, nou sé on pèp solid, nou sé on pèp solid é solidè. Solid é solidè, bèl pawòl. Nou pa fè jeu de mots, mé nou sé on pèp solid é solidè. Paskè la, ou ka wè jan sé moun-lan ka rèsèvwa nou. Wi, wi, wi. Jan yo ka ban nou fòs osi. Sa bèl toubòlman. Paskè pèp an nou, nou sav kè ni on pèp Gwadloup doubout la, en, Michael. Ni on pèp Gwadloup ki la, en. É fo pa nou abandoné yo. Sé sa ki enpòtan. Ben, nou ka kontinyé, nou ka kontinyé. Zanmi, nou ka vin asi wout an nou. Paskè fò nou ké, nou fè. A sanmdi, lé kanmarad. Wi. Donk vwala, ben, nou osi, nou ka angajé nou, nou ka angajé nou antan kè Gwadloupéyen, antan k'asosyasyon, antan k'asosyasyon, dè di yo kè nou ké vin mennen solidarité ba yo. Sanmdi, nou té pou rékipéré solidarité-a jòdi-la a Petit Casino a Sen-Franswa. É finalman, nou rèpousé a dèmen, nou vin fè on konsta avan. É an pati asi Bik Rézistans, an té Bik Rézistans an CHBT la. Donk, an té an CHBT la, CHU de Basse-Terre. É an pati avèk kanmarad Gérard, kanmarad Gérard dè Radio Tanbou. É nou di nou ka vini pòté on fòs, on konsta, on konsta sou lè téren. É nou ka rètounen an CHBT la. Nou ka rètounen an CHBT la, paskè CHBT la osi, sé kanmarad-la rèsté la pandan tout, gè jan pati a kaz raché. Zò vwè sa, gè jan pati a kaz raché. Pati a kaz-la raché menm. É ben, yo rèsté asi Bik-la pandan tout tanpèt-la. Bonjou, madanm. Fòs, fòs. Yo rèsté asi CHBT la pandan tanpèt-la. Sé kanmarad a CHBT la. Donk la, nou kalé rètounen wè yo. Nou kalé rètounen wè yo. Bonjou, bonjou, médam. Bonjou, médam. Èskè ou ka ban nou dé ti mo? Pé pa. Dakò. Fòs, fòs, fòs. Donk vwala, la yo ka nétwayé, zò vwè ni moun ki vini avè Kärcher a yo, ka pasé Kärcher ankò. Fò kontinyé nétwayé, nétwayé, rètiré labou, rètiré labou andidan kaz. Ya. Rètiré labou andidan kaz. Vwè ni Kärcher ankò, palé ni Kärcher tout koté. Pou pé sa nétwayé. Vwala, ni bon pèl mékanik. A bon? A bon, nou vwè sa, nou vwè sa. A ben, lézanmi, mi ni on moun ki mennen on kamyonèt matla. Nou kalé vwè sa. On kamyonèt matla. Fò i té, nou ka vwè Macha, Macha, kanmarad Macha an nou ja la. Kanmarad Macha la. Avis à la population de Rivière-des-Prés. Ah. Bonjou, bonjou. Sa ka maché? A ben la, nou ka vwè, Monsieur Joseph, ça va bien? Oui, bonjour, bonjour. Donc, alò, Monsieur Joseph, ka ban nou dé ti mo, mé sé éfèktivman, sé moun-lan di nou kè sé sirtou sa yo bizwen. Vwala. Paskè lè an tann témwanyaj a moun Rivière-des-Prés ka di mwen ka dòmi asi karton, sa pa nòmal kè nou ka dòmi o cho, é fanmi an nou, zanmi an nou ka dòmi atè-la. Donk sa pa nòmal. Donk an pòté 20 li pou granmoun é pou timoun. Mé fò nou ni rèspè pou sé moun-la, fò nou ba yo dé dra pwòp. Donk, yo ni dra a yo, yo ni ous-la, yo ni zòréyé-la, yo cho, donk yo ké pé pasé pwoblèm a yo myé. É donk sa enpòtan, fò nou konté si nou, fò nou konté si lézòt. Nou dakò, nou dakò. Nou dabò. É lè nou ké konté si nou, nou kay trè lwen. Donk sé pou sa, mwen an fè sa an té pé. 20 moun gran. Donk si yo a dé, sa ka fè 40 moun o cho, èvè zòryé, dra, é yo ka dòmi. É konsa, pwoblèm a yo ké pé pasé pi fasilman. A ben, misié Henri Joseph, sa ka ban mwen frison dè vwè sa, paskè sé sa, sirtou dè vwè la, dè vwè kè, vwala, nou la avè Radio Tanbou osi, Média 97 Plus, sé Radio Tanbou la. Sa bèl menm, nou ka mandé Gwadloupéyen fè kon. An tan nòmal, an ka dòmi si katon, di sa pa nòmal. Sa pa nòmal, wi. Donk, an pa pòté yonn, an pòté 20. 20 matla, 20 matla, senp matla dé plas. Lè ou mèt dé moun adan, ni 40 moun ka dòmi o cho. É yo ni dra a yo, yo ni té déwoyé a yo, yo ni tè a yo. É an ka pòté zòyé-la aprémidi-la, paskè yo té ni on rupture de stock. Zòyé osi. Sé sa ki on Gwadloupéyen. Vwala. OK. Trè enpòtan, si sé anlo Gwadloupéyen ki sé dòmi, té pé fè sa. Anlo, si chak moun, nou a 400 000, si chak moun pòté on sèl zòyé, on sèl dra, ben nou a ni 400 000. Mwen, an fèt, mwen pòté 20 pou mwen tousèl. Donk nou pé fè'y. Félisitasion ankò, misié Joseph. Avè Fito Bocaz, vwala, Fito Bocaz, nou ka rémontré logo-la, ka travay osi pou, i té fè on bèl entèvyou asi Lakou Santé. I té vin asi Lakou Santé. É sé Fito Bocaz ki ka fè tou sa. Vwala. Fito Bocaz, dakò. Vwala, donk, an ka asosié mwen éfèktivman avè frè mwen, avè Fito Bocaz, pou vréman pòté on fòs ba sé moun-la. Sé vré kè lè an vwè tout détrès-lasa, nou pé pa rèsté ensansib. Ou konprann? Donk, é sé vré kè sé enpòtan kè nou tini laposibilité dè fè sa nou pé fè, mé nou ka fè'y. Donk, é sé pou sa an la osi avè frè mwen, pou nou pòté sékou a la majorité dé jan kè nou pé pòté, paskè nou pé pa pòté tout la misère du monde non plus. Mé, kon ou ka di, piti a piti, si chak moun bay konsa, je pense que toute la population ké pé rivé a sòti la tête haute, en fait. Mé sé sa yo té bizwen, paskè nou fè on lantou la, é anlo moun di nou sa, zò pa mennen dé, zò pa mennen twa, zò pa mennen 10, mé zò mennen 20. Vwala, 20 matla, nou mennen, paskè sa ki enpòtan la osi, sé kè ou ka mennen matla-la, mé nou mennen osi dra wous, nou mennen dra plat, nou mennen zòyé, nou mennen té doréyé. Donk la, vwè sé moun-la ki dòmi oswè-la, ou konprann, yo ké a dou manman, é sé sa ki pou mwen ki vréman trè enpòtan osi adan sistèm-la. Mèsi, mèsi, kanmarad. Donk nou pa ni pon pwoblèm. Sé ansanm, ansanm nou ké rivé. Ansanm, ansanm. Paskè, anfèt, lèkstèryè pa vin rédé nou. Ki moun ki ka rédé nou la? Sé Gwadloupéyen. Sé nou menm an nou. Sé nou menm. Fò nou konté si nou dabò. Fò pa nou konté si lézòt. É lè nou konté si nou, é nou ké vin kon frè é sè. Kan nou ké vin frè é sè, nou ké koumansé enmé nou, la Gwadloup ké vansé. Nou pé ké rantré an polémik, asan, sé yenn, chak grenn diri, non, sé chak grenn galba, i ka fè sak galba. Mi an bèl fòs menm. Èskè nou pé vwè sé matla-la? Èskè nou pé vwè sé matla-la? Padon? Èskè nou pé vwè sé matla-la? Ah, yo ja distribiyé. Yo ja distribiyé yo, yo ja distribiyé yo. Wè, nou ké gadé omwen yonn, ké montré nou yonn. Wè, fò nou. É nou ba yo biten nèf. Fò pa nou pran vyé biten pòté. Jisteman, sé pou sa, ou sav, pèp an nou, yo tèlman janti, yo fasil a di kè sé vyé biten nou mennen ba yo. Non, mi matla-la, mi dra-la, mi zòyé-la. Vwala. Yo ni zòyé nèf, yo ni dra nèf. Hen? É yo ni li nèf osi. Donk, fò nou rèspèkté pèp an nou. Donk, si vou ka dòmi o cho, fò yo dòmi o cho osi. Donk, fò pa nou égoyis. É lè ou vwè chak moun, nou ké yonn an lòt. Mi matla-la, sa vré. Yo ni matla, yo ni zòyé, yo ni dra. Mèsi bokou. Mèsi, doktè. É yo ké dòmi o cho aswè-la. Si chak nèg té ka fè on jès konsa, sa té ka bèl. Si nou chak nèg té ka fè on jès konsa, sa té ka siblim. Mé malérèzman, nou égoyis. Mé ni bon kanmenm. Pétèt sa ké motivé yo, sa ké motivé yo. Anlo moun ki fè. Anlo moun, anlo Gwadloupéyen. Mwen, sé la solidarité gwadloupéyèn. An ka di zòt, mwen, an trè fyè d'être Gwadloupéyen. É nou pran nou an men. Nou pa bizwen lézòt. Nou ka pran nou an men. Hen? É lè chak moun, nou ké pran nou an men, nou ké enmé nou, nou ké patajé, nou ké échanjé. Nou pa bizwen pèsonn. Nou ka débouyé nou. Antouka, nou, nou ka fè konsta-la osi kè nou an soutyen lé sispandi dépi 14 mwa. É nou ka sonjé kè ou sòti dè travay a'w, é ka sonjé ou té vini fè on konférans asi Bika Rézistans. Wi, sé le bien-être des Guadeloupéens ki ka, sa sé préokipasyon mwen prèmyè. Il faut que nou byen. Fò pa ni yonn ka dòmi atè, andan labou, é vou ka dòmi o cho, sé égoyis. Alò, on lilèt. Non, non. Mèsi, mèsi, misyé Joseph. Vwala. Vwala, lézanmi. Vwala, vwala. Sa ki enpòtan, mwen, aswè-la, lè sé timoun-la, lé granmè, lé manmi, yo ké ni on ti zòyé, yo ké pé pasé ti soufrans-la yo pi fasilman. Sé sa ki enpòtan. Yo cho. Pa ni labou an pyé a yo. É zòt la, an ka félisité zòt tout. Paskè zòt o konba-la. Mèsi, misié Joseph. Merci, merci à vous, les amis. Voilà, merci. Rivière-des-Pères, fòs ba zòt. Sanmdi, nou ka rèvin. Nou ka rèvini sanmdi. À très bientôt, à très bientôt, les amis. Nou ka alé pran dé enfòmasion hors caméra à présent. Nou ka alé travay hors caméra.